arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime için alışveriş yapacağım. Hemen arkadaşlar gidelim. Sesim biraz yankılanıyor olabilir. Çünkü apartmandayım. Evet arkadaşlar, iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Yoldayım şu anda. Evet. Arkadaşlar kırtasiyede görüşürüz. Arkadaşlar ben aldım böyle tutkalım bana. Şunu aldım. Bunu aldım. 7 TL fiyatı. Arkadaşlar alıp çıkıyorum. Normalde bu tutkalar da vardı da tıraş köpüğü alamıyordum, öyleydi. Bunu alacağım. Arkadaşlar ben hemen aldım. Şimdi gidiyorum. Bunlarla şöyle hatta göstereyim. Bir tane sim aldım. Bunların hepsi toplamda 3 TL'ydi arkadaşlar. Tıraş köpüğü. 7 TL'di. Şöyle pardon. 7 TL'de tıpsı koyun jeliydi. 1 TL'de simli. 11 TL tuttu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.